iyo ibintu byose vyaheze ikintu cyamaze kuba produit fini bakubwira ati bocihereza ibica bishikira ngaha amacupa ari karoga ari karoga rero irihejeje koga riraza hariya ini amashini ishirako imirumyo yigaye baba sivyo irafundikira atakintu na kimwe nta ntoke zikora ibintu mbaza muvyibone ndabibona kabisa abayita muri Tibu Brewery siya amashira hamwe muri bya bintu byinshi mirirwa muragura hariho byinshi sources vyanje naho ukibona mu Bubanza naho ukibona mu Cibitoke naho ukibona mu Ruyigi kiba cavuye kwa Polinari rero magazine yanje isanzwe bikora ari ivyari byose raha muri ville impande ya Interbank aho imbere parking ya Musaga ibitandukanye na biriya twabonye musanzwe mukora byo bari biki jewe sanzwe ndi umudandaza agira baratubuje kuvuga abadanda turabagwiza tunga ko turariha amakori turahingura turagira iki jewe ndafise ibintu nkora muri leta bagize ngo baharure bosanga mu kwezi ninjije make ninjiza nko muri yaridi w'amakori mugabo ukeneye kugira boutique y'ibindi atari ibi boutique nibaza ko muri iki gihugu ukeneye kugira boutique udahereye wanje n'undi boutique nto yikwiza yego ayo no kuvuga tugiye muri whisky tugiye muri Rwanda nyene Ruganda Tibu Brewery yihingura ama whisky gahingura na tangawizi rimwe mwabona hariya tumaze gukora ya mashini yabereka hariya yitwa Mambo White dukora zibiri haro n'indi yitwa Americana White kabisa ama tumaze kuva kwa ya marike tuja kuri ka kanovera tangawizi rero ni muri stock twe dukora ibinyobwa byacu mu bintu twovuga biri naturel rero unyoye akanovera ubunwe tangawizi ya vrai tangawizi ya nyene babona nico kintu ca mbere utangira kuzana mu ruganda imbere kwimvira guhingura ibibazo rero novuga twahuye cyane nivyo abatugwanya batugwanya kugira ngo uruganda ntirugire izina ntiruvyura umutwe ntirugire hajya mubona rugeze rero warumbaje ati ku isoko haboneka ikinyobwa tangawizi abantu bakinywa ikaryoha bigenda gute ni ku mpamvu z'uko tangawizi iva mu bintu biri naturel iratandukanye n'ajya ama produit chimie ajya bazana bakuye hanze ama produit bazana y'amafu bakitirira ikintu mugabo atari cyo nyacyo twero dukora mu bintu byo nyabyo ari nayo mpamvu no wafise amakenga ugire no munsi irembo riruguruye namwebwe nashimye kuba mwiyumvire mukansanga muhira kundondera kugira ngo mumbaze ico kibazo murabona ko musanye ndiko nihereza kanovera na jewe ko benshi bahora batubaza ati none ibyo mukora murabinywa Irebe FM iradiyo yacu Irebe FM umunezero wacu Irebe FM megahertz 91 n'ibice 4. Bonjour mesdames et messieurs, le fond de Buja Flavor. This is Irebe Media, the one of the best for this industry of Buja Flavor. Chakini makuru chama kibazanira bishavuga muri industry of Buja Flavor. Hutuma tubikora reka tuze dukengurukira Imana. Thank you God for everything done for us in the name of Jesus Christ. Amadusura dukengurukira nawe yakoze ibisamirizi Irebe FM. Mudasibe ko dukurikirana misi yose kuri 91 n'ibice 4 novuga mu kiya Chimbo hamwe n'ijana n'ibice 2 mu ntara zose zigize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Nawe wose mudukurikirana novuga ku rubuga rwacu ariko rwanyugwa Irebe Media. Nukuri ndakuramutsa nongera ndaguha kandi felicitation kwama udukurikirana misi yose nukuri ndakwifuriza yuko amahoro y'Imana yuko yokomana nawe kuri 2012 bende kamera sike professional tumuri wa mugambi nyene wo kwerekana ivyiza vyiwacu kandi rero ndababarira turi muri rwa rugamba rwo kwerekana yuko abarundi bakuye amaboko mu mpuzu murabibona neza yuko mu bikorwa bigiye bitandukanye tumaze imisi tubereka kuri Irebe Media murabona yuko abarundi canke abajene bagiye batandukanye aho batahuye nuvuga wa mugambi wonyene icubahiro yuko ebana dukwiye gukora cyane tuko turasozera n'umwaka w'umunyamwete kugira ngo uburundi bwacu tubuteze imbere tugeze kure nuvugana cyane igihugu cyacu kigere kure kandi kigere n'ishusho nziza mu mahanga rero anye no mumbora ndi mu ntara ya Butanyerera neza na neza Ingozi aho naje mu ruganda rusanzwe ruhingura canke rukora cyane zigira nuvuga amatangawizi
agiye atandukanye ameze neza aryoshe. Aho basanzwe bahingura nuvuga inzoga zigiye zitandukanye hamwe n'amaji agiye atandukanye n'ama whisky. Aho twohera ku maji harimo Zawadi tangawizi, akanovera tangawizi, aho ku ma whisky harimo Americana whisky, Mambo White, aho nuvuga no mu binyobwa bigiye bitandukanye by'inzoga harimo abacu tumenyane wine, Ntusaze wine, akaryoshi ukiwacu wine. Rero byose muraza kumenya uburyo bazihingura kandi ni benshi cyane mutaramenya yuko ivyo vyiza bikorerwa ngaha mu Burundi cyangwa ivyo vyiza bingurirwa ngaha mu Burundi. Gumana na Irebe Media byose muraza kumenya. Sawa. Ni sawa. Yaza neza. Turashimye. Aha tuba turi hehe? Turi muri Tibu Brewery mu cyumba Kinyana. Dukora akanovera tangawizi. Aha mu ntari yahe exactement? Mu ntara ya Ngozi, komine Ngozi. Ubu ni Butanyerera. Butanyerera. Komine Ngozi. Cyane gose. None umuntu yumvise Tibu. Bro, inovuze Tibu? Bro. Tibu bro ili atahure yumva iki? Tibu Brewery naza yuko umuntu ayumvise yotahura ko ari uruganda rukora akanovera tangawizi. Rukongera rugakora n'ibintu by'inzoga akaryoshe wine na Ntusaze wine na rikere yitwa Mambo White na Americana White. Aha anye muri Tibu barakora n'amarikeri. N'amarikeri turayakora. Abo ubu nitugizikura mu mahanga rero ngaha mu Burundi barazihingura. Twe tusanzwe tuzihingura kandi bariko barazinywa nyene ku rugero twavuga ko rumeze neza. Ego. Cyane gose. Yes bakunzi bisamirizi Irebe FM ubu rero tugira tubereke rero uburyo bahingura ama wine n'uburyo bahingura za tangawizi nyene mwaba mwihereza ziryoshe. Naba bariye ko turi mu mwaka tuko turasozera umwaka w'umunyamwete. Tuko tugerageza kubereka yuko mu Burundi bataye wa mugambo wo gukura amaboko mu muzi yuko bose bari mu mbona kazoza 2040 Uburundi bwifashe 2060 Uburundi butembere. Ego. Tangawizi rero kugira ngo muyitegure bimera gute kugira ngo produit ya mbere hajya bavuga ati turimbuye tukwe mu murima bishikiraho bimera gute? Tangawizi kenshi nkuko benshi bakunze kubyibaza hari benshi bibaza ati muri tangawizi tunwa yo baramateke hari n'abakunda kuvuga ibitari byo ariko turaje ngaha tubereke ya tangawizi munwa bamwe bayihereza babone ko ari tangawizi koze mu mateke naturere hari nibaza imisi bivuga usanga hari abakora amatangawizi atemewe turaje tubereke muri Tibu dukoresha amateke nyene y'umwimerere muraje namwe muvyibonere karibu araje turayapakurira ngaha haza mu mufuko kenshi turakura Tanzania kubera murazi no mu bundi wacu nta tangawizi ikwiye toshobora kuronka tuzanare ikeshi iva Tanzania tuyipakurira ngaha rero tubereke uko tuyakira ingene bija birakurikirana ishikira muri kino kibanza murabona imiguna yose irimwo amateke ya tangawizi ibi ni bitarahingurwa ibi ni muri stock bitarahingura ishitse nkaha barayakira ngaha mu migunira murabona ubu butanda ubu butanda buri ngaha ahantu bayisanza kugira tuyisore dukuremwo nk'ibi urabona ibi ni byasigaye bitameze neza dukuremwo bimeze neza ari nk'ibishafu canke ayo bari nkiyononekaye kugira ntidushiremo ibishafu tubanaye dukora ibintu bimeze neza cyane aha niho rero bayisora bagakuramwo tumeze nk'udushafu kugira iyo bahejeje gusora rero baca bayegeranya bagasubiza muri ya mifuko turatwijana aho turongera tuca tubereka aho tuyirongera kugira ngo byapfu bive ko ije kubatanga biva mu murima bayisore abana kayingira hari ivu rishobora gukoroka ngaho musibana yashobora gukoroka n'itashobora gukoroka bakasigara ngaho tuca dushira mu mifuko retangabizi iseze neza tuca tuja rero turabereka aho tuyirongera kugira byapfu byose rive ko bitangabizi birimo isuku ibi bintu bisaba isuku bikomeye cyane isuku na cyane ku magara y'abene gihugu kugira naya ni amateke urayabona nkaha ni amateke rero urabona ko ari amateke ya tangawizi bashobora gukora ko nawe ukabona ko ari amateke nyine ya tangawizi ndetse neza cyane Ivyo bintu ni original na. Bare bahejeje kuzisora hariya nakubaye bahejeje gukuramwo ya bicafu bahita bagasora neza bucaza rero tukazironga aha. Piscine? Yubatse neza urana ko hubatse neza n'amakaro. Hasa neza. Aha rero bacisha
tuca tuzishira ngaha hama harya hariho murabona ko hari kizana amazi tuze hari akamashini akamoteri gatanga amazi bashiramo pressio kugira ibicafu byose bishobora kujamo. Urabona ngaha hari aha nitiyo isohora amazi weje gushiramo amazi aha barugara kugira amazi abanze ajemwo tukamena ya mbere tugasira gashiramo yandi tukamena n'aya kabiri gushiraho tubona ko tangawizi isa neza byapfu byose byapfuye ko Karitandukanya n'ivu byapfu byose kabisa hamwe isigana we uyitoye ukekishohe Kenya kabisa. Amivure rero ngaha ivuye ngaha rero tuje kuronga tujyaho isiera twisiya kugira ishobore kuba ifu bishobora kuba ubu ngorenda kwereka aho dushobora kuja barazana basukamo ngaha bariko barasuka ro mu gusya isya iguma ija mu ngaha iyo turonga bivanye n'amatoni tuba twebwe dukeneye dukoresha baguma bazana basya imashini babona umengana intonyi mugabo irasya nyinshi ifise capacité nini baza imashini yakuru nino dinamo niko twabivuga irasya nyinshi maze tumaze ro kwisya tukayironka ngaha bivanye n'ukuntu umutekinisi yavuze batikora barakura mu ngaha igipimo baba bakeneye bakaza barajana tugaca dutekera harya gisafuriya kimwe kimwe igikono uvuga kari nka muvyo bivuye ni kuvyo bashaka gutera umutekinisi arababwira urugero ashaka bakorereko amara abantu bajejwe kubipima ngaha ico gipimo yababwiye gikwiriye barayikura ngaha bagaca bayunguruza bayijana hariya tuyitekera cyane gose hani batwunguruza rero tukagenda hariya turi ni mu gikoni ahantu dusanzwe dutekera yatangawizi bitwa tugavura dukuramwo akanovera tangawizi wagiye hariya ndababwira yuko tangawizi turayisyera hariya tumaze kuyisya hama umutekinisi akaba yababwiye bivanye n'urugero ashaka gukorerako barafata hari umuntu abajejwe gupima tangawizi hariya hama maze gupima izi safuriya ziri ngaha murabona yuko zitangana iyi safuriya ibi bikono urabona yuko iki kirasumba ibi byose biri ngaha wewe umutekinisi mu kuntu abariko yababwiye bakorereko hariya umuntu ajejwe gupima arababwira urugero ashaka kugeza ko tangawizi bo mu iki gikono iyo ashaka gushiramwo hama bakaza bagashiramwo hama bamaze gushiramwo no ngaha bagashiramwo na hariya bivanye n'urugero yabahaye hama ukubona bacana baracana kugira yaho nyene bivangavangana n'amazi hama tangawizi tukavuga yuko ari gusha urabona yuko nta bintu by'intoke vyongera gukora tumaze gushika ngaha nta ntoke zisubira kubamo oya nta ntoke zongera kubamo ama rero urabona yuko zisafuriya ni zitanu bamaze kuziteka ro mu gusha ziratandukana mu gusha kwazo ubu dufata karero nkino ihiye abantu ariko barabikurikirana hari ukuntu ihiye barayugurura bamaze kuyugura rero baragenda hariya bakayimiminira hariya asize ko twashika nka kwereka ahantu baca bayikorera amaro isafuriya murabona uko zirafise amavane atandukanye amavane raba ngaha sinzi kubona aratandukanye ngaha inyuma ya safuriya ya mbere ariyo yahiye irya barayuguruye ikaza bayuguruye rimaze kuza abantu baba bari habira akanakayungiro ka mbere gafirita bamaze gufiritira abantu ni vya bintu ibi twovuga ko ari kuvuga ko ari bitameze neza ari naco gituma n'abantu babiri ateza kuba bari ngaha bitwa ko barayifiritira hama amaze kubikuramo n'ibigibona bagenda basuka hariya amaroka ara n'akayungiro ka nyuma uyungurura incuro zibiri ari kuyungurura ngaha hama na hariya kugira twoba twashitse ngaha tukavamo hariya kajya kayungiro gace kadutora twa nyuma bazogenda hariho akautopompe kari hariya musi ni kubona ari itiyo iyizana nkuko kayizana gatiza kuyidepoza ibi bitangi biri ngaha maze kujamwo ro ngaha bivana n'amaritiro tuba dushaka ariko usanga tushaka nk'amaritiro ibihumbi nka 25 cyangwa ibihumbi 50 iki gitangi kimwe kijamwo ibihumbi 5 tumaze kuyidepoza ngaha ya indi bimiminye neza
dushaka ro gukura nk'imikaruro nk'imino tangi ya mbere umva kwishushe ngahirimo sinzi kuvyumva aruraduza akagafizibure kugira abana ko ayo matiyo atayijana hariya ariko tugomba tuje muri yasari zimwe tuvuyemo hariya umutekinisiye arababwira ati ushaka depose mano matanga ari hariya yandi aberamo fermentation yiwe ritaro tugenda tukabereka ukuntu ishobora gushika hariya hamwe twari turi yego urumva ziva hajya anye muri kajya muri hariya itiyorana n'izijana zigabura muri amatangi yose urabibona ko zigenda nk'imifise iyayo kandi zose numva zishushe zirashushe zisha kandi zavuye ku mavu ubwo ni kazi bazije zishushe zigashikira no mu matangi y'ivyuma aha ntibyoroshe tugenda rero yuko amatiyo yativa hariya iraza mu ngaha igaca yidepoza nitangi tuba dushaka ngaho kugira haberemo ya fermentation ngaha amara izi tangi zose mu gihe tuba twakoze twarose ga commande kwiri hakaba harimo tangawizi hose tadufata tukugura mana hariho na ayandi mafiltration ngaha hejuru kugira igende imeze neza ize gushikira mu mashini ataducafu na duke yiturimo ikintu ndiko datahura nuko tangawizi irinda ishika muri kaya gacupa tuyinyweramo imaze kuyungururwa inshuro nyinshi cyane ku buryo bwatakana n'izindi filtre rero zijya ziyungurura urakoze cyane hama rero ivuye ngaha muri ziyinye muri ibi bitange tugenda hariya mu mashini ngiyo itiyo zidugana amazi yonyine gukoresha aya n'ay'imvura yo kugira ibintu bijanye n'amasuku yo kuza gukoresha ibintu z'isuku gusa je nitwa Ngendakumana Pasteur ndi muri laborante ho ngaha nije nkorera ngaha muri gisada cyo muri laboratoire hama ico njya no kuvuga iyiye d'abord iyi ni laboratoire yo muri Tibubriwe nuvuga ngira iki je na analyse les qualités qualité naho kuvuga conformité à des normes, c'est la conformité à des normes ou spécification. Kuvuga ivyo nkora ngaha na analyse des paramètres physico-chimiques. Izo paramètres nazo ni degré d'alcool, analyse na pH, analyse n'ico bita degré Brix. Nukuvuga aye rero jewe dohejeje baje kugira filtration hariya dohejeje gukora tangawizi cabure ya whisky canke wine ama produit yose abanza kuza ngaha yose ndabanza hagenda nkatora echantilly muri bijya bitanki biba vyaheze baturamwe echantilly nkaturamwe echantilly kugira dusohora ibintu bimeze neza karite imeze neza kanovera kameze neza yani hazoho ibintu bigirira n'abanyagihugu urabu ubuziranenge bwavyo bizohavane bija ku isoko ngo bitere ingorane kabisa abanyagihugu batamure kugwara ngo banyo bibaze ko banywa tangawizi kubera ko banywa zazindi ayinyoye amaguru gaca agenda ari hejuru nuvuga hariho n'amadogenda rukore leta ibayegizije cyane gose niyo rero dukorerako nukuvuga rero uko tugiye kuri bwa mbere dukoresha ico bita vinometre uno gukoresha umuresha vinometre no kuvuga iki nayo ni appareil ipima alcool kwitarenze canke ngo ibe nkeyi pima degré d'alcool nako kabaraka ko twita ka vinometre niko gapima alcool hani ku mawine hanyuma meje ku mawine naho cyanja kuri whisky nawe dukoresha alcometre de Gay-Lussac alcometre dukoresha nizi nizo dukoresha mu gupima iki alcool yo kuri whisky kubera kuri whisky na wine sico kimwe zose ayose n'ama alcometre de Gay-Lussac dukoresha nukuvuga rero ama wine turenza 16 leta exigence byose rero ndabikoresha ubu hanyuma nkacanja kuri degré Brix degré Brix nayo nkoresha appareil bita refractometre yo yi aka refractometre nuvuga degré Brix nayo ngira iki ni quantité de sucre qui se trouve dans un liquide
urugero rw'isukari ruba ruri mu kinyobwa navyo tubirabira ngaha hariho norme duhabwa na BBN barugira ntituyirenze cyane gose hanyuma cangira iki canja kuraba pH nawe yaniriza acidite ibiri mu kinyobwa acidite bisigura acidite ni quantité d'acide ibiri mu kinyobwa urakoze kugira iki kinyobwa ntikigire iki acide ntibe nyinshi kandi hariho acide yegizizana ni kuvuga ni hagati ya 3,5 na 4,5 hanyuma tugira nanaliza acidite kugira iki hariho avantage yiki tumaze gushira 3,5 a 4,5 kuri ivyo biharuro dukoresheje acide yo kuri ivyo biharuro ukuvuga iyi ni croissance des micro-organismes wari kugira wewe binyobwa vyane bizaje ku isoko ngo usange ubu vyononekaye vyavyimbye kubera iki kubera iyo acide iba itarenze igipimo acide itabaye kuko ari ibinyobwa turatubona ukazobona kimaze iminsi muri stock itabuye kuvyimba cyavyimbye nuvuga harya n'ama micro-organisme aba yakuze kubera acide iba yagize iki itabikwiye canke iba yarenze urazi yuko hariho ama micro-organisme kuri akura ko bivanye na acidity biri mu kinyobwa kabisa umva muri type brewery imva byose abantu ikintu cyose cy'ubuziranenge ibiki byose murakontrola byose dore début jusqu'à la fin byose turakontrola azi n'amatermometre dukoresha kugira ngo ntorore chaîne de fabrication hariya hariho temperature de fermentation urumva kugira ndayibone nkoresha bene iyi thermometre ndagenda hariya batetse nkaraba temperature kugira iki kubera hariho temperature biregijije kuri fermentation ya tangawizi kabisa aya izi na twita ama propriété gadiwe adiriwa solution n'amafiore joji kugira ngo murabe ko ibintu bimeze neza hama rero ibintu mumaze gukora ko bimeze neza tutanga fevera ati nimushire mu macupa neza cyane cyane navuga ati ibintu nta buziranenge bufise nimushire mu macupa sanze naho gifise akaziranenge cyo nkora jewe nza kuvugana n'iki n'umutekinisiye yabikoze no kuvuga iyi niyo etape ya nyuma no kuvuga jewe gituma ari etape ya nyuma ndabishize mu macupa nkasanga nta kanenge bifise cyane babwira ati ibi bintu nibisohoke nta ngorane bifise akanenge na cyatuvugana n'umutekinisiye yabikoze agaca kosora aho kanenge urumva wewe uvuze ati ntibisohokanye mugabo ni mu gihe basanzemo akanenge neza niyo mfise kuvuga ati rero sanze bimeze neza je nije ndabaho uruhusha ati bishire kwisi natwe twihereze ibinyobwa bya Tibu Braille umva kugira ngo bidushikire tubinwe ni wowe usinya akoro yanyu atebana biyo bintu nibisohoka nahanyene muri laboratoire nahanyene bibanza gucaha byose ajya matiyo mwabonye aza niyo yayashikiramo ngaha aya matiyo aha niho iyo ibintu byose vyaheze ikintu cyamaze kuba produit fini bakubwira ati bocihereza ibica bishikira ngaha bashyizemo na bya bintu byose kugira ngo abantu bavyihereze ata kintu na kimwe kibura biba bije kugira imashini ikora akazi kayo ibuganize nk'uko vyama ibyo vyama bishikiramwo ngaha na hano amatanga 3 urakoze ati rero irimo ngaha naho umuntu yozera akantu akavuma kanwa nta kibazo aha nta ngorane sawa yego ino tangi na iyi idufasha mu bintu vy'isuku byo koza imashini ndaza kubibereka iyo bafasha koza gusa imashini aho harimo amazi asanzwe yego sawa karibu rero tubereke ukuntu bigenda yego Tibu Brewery yego aho umuntu atanwa akanovera kabisa arahomba kabisa yego
je nama numva ahantu bagenda bakavuga ugasanga ibintu babikoresha intoke babivomesha intoke nukuri kuko twe ngaha nta kintu na kimwe n'ibindi bebere turiba turabona bikira bisesa bitewe n'ukuntu babikora twebwe aha nta kintu na kimwe ukoza kw'intoke ndaza kubibereka kabisa yego twebwe uratora icupa ryawe icupa ryawe uriterekamwo ngaha aha yego icupa rigaragara yego iryo cupa rimaze kujamwo icupa niyo ya macupa caza ngaha yego rero je ngira ntangure gukora uraza kubibona yego ndakubaza ntacyo wekora urabona yuko atakintu na kimwe umuntu akoreza kw'intoke byose yego we imashini yacu amacupa aragira hano ageze hano iyi mashini urya iyi ni imashini mugabo harimo imashini zitatu yego imashini ya mbere ni iyi mashini ifise akazi ko koza ni yaje amazi tunywa baravuga aya mazi agumaduga ndaza kubereka amacupa ukuntu acamwe burya iyi ni imashini yoza burya iyi nayo ni imashini buganiza ishiramwo inzoga yego kajya k'imbere nako burya kajejwe gufunika gushirako imirumyo yego reka rero tugende muraza murabibona bukebuke yego ngo rero ndakwereke rero bosi urabona amacupa aha ariko araduga aha amacupa ariko araduga urabona hariya ya macupa ariko aroga rero aha amacupa ariko aroga ariko aroga rero irihejeje koga riraza hariya ya mazi ataja munsi y'icupa ikoga aha rero irageze kuri ya mashini ishiramwo inzoga iyi ngero urabibona ngaha sivyo urabona ubu iriko irashiramwo inzoga hariya sivyo reka rero tubandanye ino iyi ni ya mashini ya kabiri nababwira mugabo wumva biri hamwe mugabo ni mashini zitatu mugabo ziri hamwe iyi ni ya mashini ishirako imirumyo yigaye raba sivyo irafundikira ata kintu na kimwe nta ntoke zikora ibintu mbaca muvyibonera ndabibona kabisa abayita muri Tibu Brewery si ya mashirahamwe bakoresha ibintu vyo gushirako intuzeya ino ni imirumyo ukuntu iduga guys raba none mubibona imirumyo imirumyo naho niyidugana nta muntu n'umwe akorako yonyene yego afite imirumyo igenda sero n'amacupa ari hariya imirumyo iyi ni tekinoloji y'abazungu na programmation y'imashini kuruta ibiprograma ukuntu umenga iduze kubera umenga hariko haraza ibintu icyo aricyo cyose oya si ibintu vyarivyo vyose oya iduga sero n'ukuntu biba biri programme aha tugiye hariya bica biza gushika hehe aha biragenda sivyo aha biguma zigenda makana muri etiketeze hamwe biba bije kugira iki kwambara etiketi yego biba bije kwambara etikete ayo no kuvuga tugiye muri whisky tugiye muri rwa ruganda nyene uruganda Tibu Brewery isanzwe ihingura ibiki ihingura ama whisky igahingura na tangawizi tangawizi mwabitweretse ure tugire muri whisky tugiye muri whisky whisky nayo muhingura gute matière première yayo yinjira gute aha no kuvuga matière dukoresha turakoresha alcool ethylique turakoresha na eau turakoresha na flavor kuvuga rero hayi ikintu ca mbere tubanza gukora tubanza kwinjiza amazi ayo mazi nayo yinjira nayo amazi rero kumwene yinjira babona amazi ava mu iyo twiyo iyo hajya mbona hari kujya moteri hari kujya moteri aca duga mwitwiza nkuko burya araza azanywe n'iriya moteri aca ashikira mu yitangiye shikira mu yitangiye ashikiye mu yitangiye burya amazi araza twebwe biravana n'urugero tuba dushatse gukorako urabona ka iraza nk'ubu dushaka gukora nk'igera ngaha canke aha bihashitse mubimenya gute dukoresha karabereka ko ageze ngaha cyangwa ageze ngaha karatwereka burya itwiyo ikiyazana
ino musi hari yindi twiyo ica musi y'itangi ciyakorora ngiya hiye ari iyi okay ciyazana rero ngaha icamo ngaha direct ikata mago izagucya urabona igire yazana nkuko hari yindi yatora musi kaciyazana ngare okay aha uraye muri iyi kubera wisiki dukoresha amazi opire umva amazi original amazi ewana meza nyene ku rugero tagacafunda kamwe kaba kari nico gituma muraza kubibona aza guca mu mafiltre menshi cyane gose ashitse ngaha gaca muyitwi kana kamashine gace kayadugana acaza ngaha aje ngaha izi ni vane d'orientation niko tuzita aca duga ibi iye n'ibifiltre binini bya filtre aduze ngaha kaza acamanukira ngaha mwitwa acaduga uryaje ukoresheje ibivane yo kuvuga numva nk'uragenda ukoresha iyo vane abona nk'ubu urya mu kuyorienta ukoresha izi vane n'ivane d'orientation kuvuga aje ngaha kaca aserukira ngaho hepfo acaduga uku iyi ciyakira twagiye muri filtre ya mbere urya akorokeye ngaha casubira akaza mwiyindi filtre ya kabiri acadugira ngaha casubira akaduga aha casubira agakoroka ngaha kacaduza akacaca aha iformire ndende kabisa kwere banda urabona iyi twiyo igenda nkuko iyi igenda hari subira hari yisohora amazi mabi azaravamwo acasohoka imvira meza nayo akacabandanya meza akacabandanya rero byose muga bikorerwa muri vane ngaho burya ya mazi ahejeje filtre ya kabiri urufiltre uruca ruza uca ruhereza utu filtre dutoya ikibazo ngomba kubaza ko tuzi neza yuko ivyuma bidasezerana ntibirashika imashini igiparanganya kugira ngo basanga bagushiremo umuzigo atanga gutamba slow kandi bagushiremo indirimbo iyo gutamba umuziki wa sawa sawa ugaca usanga iri kwizana ayokuye gusohoka ayokuye kwinjira akaba ariko arasohoka ayo gusohora akaba ariko arinjira ntibirashika bigaparanga bivaye nuko ivyuma vyapfuye vyaparanganye nyine vuga ati ivyuma ntibisezerana aya iye mu bisanzwe bikoze ku rwego rwo hejuru biba biri mu buhinga bukwiye kabisa yurere ntiyobamwo ibi ntivyigera biba urakoze kuvuga tuza araje ngaho mu mafiltre ubu filtre aho se bigenda birafite kugira amazi agenda araba meza twaje ngaha burya uvuye mu udufiltre tubiri caca mu runo runini agonye n'uruya filtre urumoteri n'uruya filtre kaca bandanya ja ngaha kacaja mwuru ubwo burya muri filtrage gusa aha hose turacari muri filtrage burya aje ngaha aca asohokera aha asohokeye ngaha caca yitwa urayibona ubu uye bucamwo amazi ubu ugenda burendika mariti aracari amazi gusa ari amazi gusa muriko murahingura urakoze burya aciye mwitwi urayibona aba neza mwitwi aca asohokera ngaha iyi ndayibona iwe aca yinjirira aha aha rero harimo rimwe cyo bita ama ultraviolet nukuvuga aka kariko karakora aha karaka itara kuvuga ikintu kugira twice imigeri birimo migera ama microbe niyo ma microbe microorganism ama virus aba ariyo ngaha iyi rero iyi irimo ultraviolet gushika yaho iri kirakora wewe ravije nk'ijisho yovayo rihumye numbarire nukuvuga no kugira iyo migera yose biri mu mazi ipfira mwaka burya kaca kayasohora rero ngitwi ikiyasohora urumva aya mbere atari meze yasohotse hari ayandagira asohokere ngaha ayari ngaha rero niyo turiko turita meza kuko imicafu iba yavuye ca tugenda ikiyadugana nk'uko kiyashira muri tangiri urakoze muri iyi shisha muri tangiri iyi tangi nayo murabibona ngaho yashizemo irayasohora aha hariho n'iyindi twiyasohora ngaha kadoga ikashya izana aza ngaha antre tugeze ngaha hariho iyindi twiyo urabona iriye twiva hariya irya rero nizana alcool ethylique ethanol
irya ntibica hamwe igizana alcool etilike urabona iyi nayo izana amazi gusa rero byose tubivangira ngaha aha nuvuga amazi yandi mazi yava mu itangaraza gashikira aha yatwizana alcool etilike iraza igashikira ngaha umva source yabitangura guhurira rero ngaha hare ni muvangira ameze neza na yanuzenya bavuga ngo muvanga n'amazi cyo bihuriramo ngaha indani aha ni mivangiro ry'amazi yego urya bivanye n'amaritiro tuba dushaka gukora iyi ni nka indicateur urya iki cyuzuye usanga kagera ngaha iki kiba cyuzuye kageze ngaha iki kiba cyuzuye kiba cyuzuye ntidusubira kurenza urya rero ikabivanga imashini ikabivanga ibivanze ica igira iki twebwe icyo dukora tuca tubikura ngaha ariko sinzi ko mwabonye hari ukuntu itwiyo zigenda hariho itwiyo ijana iyo alcool ngaho iyo whisky ngaho n'amazi abandanya ngaha amazi umva alcool iza ngaha amazi nayo ngaha amazi ngaha entre turumva shagira iki aca acaza izi n'izindi filtre n'izindi filtre zifiltre amazi nyene wiwe zifiltre amazi aguma abandanya kaca ziyasohora kinjira ngaha gasokera ngaha kacaca yitwiyo kaca agera no mu imashini ayo mazi rero aca ngaha nayo kuzoza iki amacupa kuza amacupa mugera mushire ya whisky iyi nayo izoba irimo whisky whisky ivuye hahandi hariya ku mutima wawe okay muvuga rero ngaha amacupa azoca tuyashira ngaha cabandanya nkuko bandanye nkuko ngaha mu imashini no kuvuga ubu buzoba buzana iki yamazi yo koza amacupa ubu ni nk'uburobine nayo rizoba ryubitse ko nkuko kugira yoza imbere ice rizungurutse burya ice bitoranira hehe ngaha ikigenda ubu n'ubuzoba bugira iki buzana whisky icupa rije nkuko rizoca riza rice rifata ngaha ikibuganiza ice bisohoka ikirumbiriza aha aha niho hazoba hari imyunyu ibugani iyi ni irumya aho izosohoka ryuzuye aho ikirumya ice risohoka ikibashene zogenda kwishene nkuko burya imirumyo nayo izodugana imirumye bayidugana ngaha dugana bayishira mwaha kagasanduka igacidugana hari ikiduga nkuko uriya rukaca rurumya icupa rica risohoka kaca riza rishene iyi nayo izokwirika izoterako etikete aha niho dustoka amazi dukura ku mwonga kandi tuvomesha imiduga bivanye n'uko amazi ya Regidezo yabaye makenyi cyane muri make ntadukwira tuba ngombwa ko dukoresha imodoka ari tukavoma ku mwonga amazi mesha bakoresha ikiraya aya mazi ni yayandi usanga hariya mu gikoni bariko barakora na yayandi gukoropa oya aya asa y'imvura ya nayo ku mwonga aya namwe dukoresha turiko turateka hariya mu gikoni mugabo mu kugura hari amatiyo ngaha agenda ashikana hariya wabonye yuko bugurura bari hejuru amazi bakakoresha yo baba bakeneye hama akwiriye bagaca bugara cyane gose rimwe mwabona hariya tumaze gukora ya mashini yabereka hariya yitwa Mambo White dukora zibiri haro n'indi yitwa Americana White kabisa tumaze kuva kwa ya marike tuja kuri ka kanovera tangawizi rero ni muri stock etiketi ziriko mu makarato birimwo muri ya mashini heje kubuganiza ba bantu baje gushira mu makarato bagashira ku ibintu bijanye n'amaskoshi kadushiramwe abakozi bazideplace bazizana kuzipanga ngaho muri stock na zawadi ndabona na zawadi irimwo ni zawadi tangawizi dukoreye ubwoko bubiri hari akanovera tangawizi nino zawadi tangawizi byose rero bikorwa n'irya mashini ya mashini kujya twaberetse irabuganiza hama akaba ari abakozi bajejwe ivuye muri ko etikete baca bazitora bazishira mu makarto amaro mu makarto je gushirako ino scotch yo hejuru abakozi barajyamo bakadeplace bagaca bazizana kuzistoka ngaha iro ni stock twavuga ibinyobwa byose tuba twakoze ajya mu production aha no mu gupakira dukura ngaha nk'aba bari ngaha n'abariko
barapakira imodoka n'abazipakira kabisa. Je numva yuko ibintu bimeze neza cyane muri Tibu Broil kandi vraiment n'abariko barayidukurikirana muri mu Burundi cyangwa mu mahanga, unaona kama vitu biko fresh sana. Yes, ariko ni kibazo cyarifuza kubaza cyangwa noba nifuza yuko wobarira kumbera bariko baradukurikirana babyumve neza yuko made in Burundi sigari ya mbere, kuko ari abantu benshi bataratahura neza ko guhurumbira ivyo ngaha mu Burundi ngo vyo mu Burundi niba bikozwe neza. Niyo mpamvu bino biganiro babikene kugira ngo babibone ni igikuru bari bya wundi kumbera bataratahura neza yuko mu Burundi ngaha anyi ibintu byaho sigari bimeze neza cyane. Taza n'akarongo muri Tibu. Nanze nk'akarongo muri Tibu ku bantu basanzwe badushora ibintu bijanye n'ibinyobwa dukora. Ikintu ca mbere nuko bobanza bakitwararika ko ikintu kinyobwa dukora tugishiramo isuku rikwiriye cyane gose, nkuko namwe mwavyiboneye. Babonye ko amamashini turayafise mu bijanye no kubuganiza, kuvuga yuko ari amamashini akora. Umva hari abantu benshi usanga ikintu gikorerwa iwabo bataciyumvamwo bibaza ngo cyo gikorwa mu bundi buryo cyo bakakiyumvira ukundi kuntu. Twebwe rero ngaha muri Tibu Broil nibaza yuko mwavyiboneye cyane ibintu dukora tubikora ku buryo nyene buri hejuru cyane gose kandi mw'isuku rikwiriye. Tugahamagara abene gihugu bose ko boshobora nyene guhurumbira aka kanovera tangawizi n'izi mpamvu dukora kugira ngo babone yuko ivyo dukora icambere tubanze tubikunde natwe hambavu yo havura bizosohoka mu mahanga kubishorerayo. Ukatuzarana kaka dovize dukeneye. Amadolari nyene dukeneye akaboneka. Usanga bigiriye akamaro abene gihugu cyangwa n'umu boss wacu nawe nyene bikamuha koyoko kugira ngo abashe akora n'ibindi bintu kuko arategura no kuzokora n'ibindi hambavu yibi. Aba bariko barapakira iyi ni commande badushoreye, tugomba dushikanire umuntu yadushoreye. Nk'ibinye bigiye he? Ibi nkibi bigiye Bujumbura, tubishira umuntu yadushoreye Bujumbura. Turabashikanira twe boss asanzwe afise imodokari y'umuguri aragupakirira akagushikanira ku kibanzi wawe. Mwumvise ako kantu muri Tibu urumva delivery is free. Urumva ni kubuntu, numva nibo bimenya. Umva ikinyobwa kigushikanira kuri depo yawe cyangwa mu iduka ry'iwawe aribo babimenye byose. Ama dépenses yose ari mwe muyimenye. Twebwe boss uramuha amafaranga hama maze kuba uvuze commande nk'akarero nk'ikarto ushaka nk'ibihumbi 2 cyangwa 3. Imodoka nibaza arafise nini na ntonyi aragupakira hama akagushikanira kuri stock yawe cyangwa mu mangazini yawe hama bakabigukuriramo hama imodoka igatongera ikagaruka. Urabona yuko ngaha ya myavu dukura vya bideshe dukura hariya tumanukana tuyungurura tugaca dushira hariya tukabimanukana tubisora tubishira ngaha. Maze bishika ngaha rero boss arafise umugwi ujejwe guhingura no mwavu, ari naho mubona yuko intango irikira bariko barawuhinga. N'abandi bantu baza gushika ndibaza inyuma ya saa sita bajejwe gushiramwo ubundi buhinga bize ibintu bijanye no guhingura umwavu. Bona yuko aba bakozi barabanza bagashira mu bintu vy'intango bikenewe bawuyora bawushira hariya hama hariho abo bandi baza gushika inyuma ya saa sita rero bajejwe kugira iki utabarangiza kugira umwavu umere neza. Bavuga yuko boss nyene arafise ahantu yabakuye bize ibintu bijanye no guhingura ibintu vy'imyavu. Amara umwavu twovuga turacari mu ntango, murabona yuko bariko barawugira ubunyene. Turashaka no kubereka rero haro n'uwundi bahinguye umeze neza wo warangiye. Ari naco gituma rero by'umwavu tugira ngaha abantu bakagacimbiri no mu zindi ntara baraza kutugurira umwavu ko barabonye yuko uwuteyemwo ibintu birimbuka cyane. Ari nako karona mwebwe mubibona shubira biharage vyose tubikoresha umwavu dukuye ngaha twihingurira. Umurima nuwo muri Tibu aha ni kwa boss. Umwavu naya mashu gushika hariya hepfo hose kuzunguruka ari urupangu ubona hose ruzunguruka ukuntu. Urona umwavu ngaha duhingura dukoresha abo ngaha baratugurira ababanyi mu zindi ntara bose bakatugurira. Na twebwe dusanzwe boss afise imirima myinshi cyane ishoboka dukoresha umwavu muga kubera utubana myinshi akawugurisha, kandi umuntu atuguriye twebwe turavugana tukamushikanira n'imodoka. Tafise bene intonyi tafise na gwaru bene runini rwiho bivanye n'amabeni waguze turagupakira hama tukagushikanira ku murima iwawe. Hama nagomba ndaberekere umwavu dusigaranye uwo twahinguye umeze neza bamaze kugira. Umwavu rero no twarangije guhingura kandi no gukoresha baguma bakoresha. Murabona yuko hubwo twaranawukoresheje ko
urabona yuko uratandukanye uriko uraraba hano hose n'umwavu urya nayo fatiye amasho iyo wabaye mwinshi cyane turahahingurira hariya hose hakuzura ha hose kuduga urabona yuko urya ariko baragira kubera bakibuhingura na kudasa nkuko waraboze umeze neza uteyemo ibintu kwera usanga bose abanyagihugu barawushima bagoma bawuhurumbira kuza kuwutugurira kabisa. Aha rero muri Tibu n'umwavu murafasha abanyagihugu kugira ngo ibijanye n'indimo bimere neza. Turabafasha cyane kandi baranawukunda kubera urimbuka cyane gose. Urumva ijya zigadeshe nuvuga canke bijya bintu mwakuye mazi ukuramwa amazi ya tangawizi bijya bintu ntimubita ahubwo murabizana kandi mugaca mubigarukana mukabikuramo umwavu. Turongera twaca tubihinguramo umwavu muri make novuga nta kintu na kimwe gipfa ubusa canke dutakaze. Umva vyose turahingura kandi bikavamo amafaranga cyane gose. Hama murabona yuko n'ubworozi bwose aguma abushiramwo hariya turahatungiye inka. Hama kwambavu yaho uruganda yarusize hari abenegihugu benshi yarashatse kubashirira urushengero hagufi kugira ngo ntibahavure baza baragenda gusengera kure. Ukaba nago aruguru ukaba gwitwa isoko ry'amazi y'ubugingo. Abanyagihugu nibaza yuko ubu baramushimira cyane gose bivaye n'ukuntu yabagiriye ikintu gikomeye cyane. Benshi vyabagora kugenda gusenga bivaye n'iyo ahantu amasengero yarari kure, mugabo ubu rero urushengero rwarabegereye. Umva ivyo n'ibintu bamushimira cyane gose. Cyane gose ari wambariye ngo burya ngo nta muntu ashaka kwiterambere ngo atari kumwe n'Imana. Nivyo? Ivyo umva ko boss wacu nyene aravyubahiriza kandi akanabikurikiza. Ari naco gituma mubona yatiye abikora. Cyane gose. N'igihugu cyacu mwarabonye ko gishira Imana imbere. Nivyo. Mungu kwanza. Aha ni mirima rero. Iyi ni mirima, ibiraya murabona ko bimeze neza, ibigori, amavoka, ubona ko n'umugambi w'ivoka nakawitabira wose umeze neza. No ngaha turabereka twaratema imivyaro irenga nk'amajana 5 ngaha birimwo. Abene gihugu batera nyene kuri wa mugambi nyene mutamuwubona. Nawe urabona iterambere mu bisanzwe aguma rikurikiza. Bavuze rimwe yumva 5 muri make cyangwa 10. Aha turabereka amavoka arimwo aracari mato mato mugabo arimwo. Aha twovuga yuko na hano dustoka amacupa tuba dukuye Bujumbura. Bavura dukoresha hamaro hambavu yaho dustoka amacupa ngaha. Tubanza tukakira imodoka ziyakuye Bujumbura. Umva dusanzwe twihingurira aza mu migunira. Ariyo yaya mubona imodoka yashike turapakurura hama tukashira mu bubiko bwayo. Hambavu yaya hariyo n'amacupa dukura mu Bugande. Amacupa rero dukura mu Bugande naya aza mu mashashe. Urabona yuko aratandukanye naya dukorera ino mu Burundi iwacu. Nibaza ahantu atandukaniye twovuga ni ku mashashe. Kubera mu Burundi ntiharagira ko kugira ngo mugire uruganda Tibu muri byari bimeze gute icyumviro cyaje gute? Icyumviro cyaje kuko muri make twebwe twakuze turabadandaza kuva kera. Twatangiye kudandaza dufite imyaka 16. Rero twaradandaje tudandaza tujya hirya no hino dukura ibintu mu bihugu duhana imbibe turatera urengo twaje no mu bihugu bya kure za Chine, za Egypte, za Dubai, ahantu hatandukanye. Rero uko twagenda turabona ibintu hirya no hino niko natwe twagize iciyumviro cyuko ama importation twoyareka tugahiga ikintu natwe dukorera ngaha ku buryo natwe abantu bo turondera ko ibintu byacu nkuko natwe twarafije kubirondera ahandi. N'iciyumviro cyavuye mu rugendo ibibazo ntivyobura kandi nanone hari umugani baciye yuko ngo igiti gitegwa injugujugu kiba ari cyama ivyamwa byiza. Rero ntivyokunda yuko ukora igikorwa nka kijya canke wogira aho wigeje utahuye n'ibibazo ubwavyo gutangira kajya kazi. Hari habo usanga ku isoko barabitanguye ntitwabaye abambere twakurikiye abandi, ariko nizera ko nka twebwe muri byo guhingura ibinyobwa bikorewe ngaha
nta nganda 10 zadutanze kubikora zo mu Burundi turi mu bambere mugabo urumva ko hari abatwitangiye imbere babikoze imbere yacu rero muri ivyo haraba Concurrence Royale abaginzi ugasanga barafise agashari kumenga hari umuntu aje kubanyiganza ku bintu byabo kubera barimenyereye ku isoko nibiki ariko burya ibikorwa vyiza no guhiganwa iyo ukora udahiganwa ntibishobora kugenda neza rero haba mu ntango ya rujya ruganda haraba ibibazo nta mutaho kwiriye ubufise igitabo c'inzira two kwita c'inzira kikwerekeza ku ciyumviro cawe uba wararondeye umuhinga yagucapira ati uruganda rutangira uku rubandanya uku rutera imbere uku zogenda urakora ibi mu rugendo ariko ibyo byose ukabibona mu gasanga uburyo nta buhari rero kugira uzohere kuri A uzoshike nko kuri C urumva ko ari intambuko ugenda urava ku ntambwe imwe uja ku yindi haraba ibibazo by'uburyo haraba ibibazo by'abakugwanya haraba ibibazo by'abakozi taburametriza abonona bitira ko babishoboye batabishoboye gushikaho rero bukebuke witonda ukagenda bukebuke batebwa gashika kwihangira ibibazo rero novuga twahuye cyane nivyo abatugwanya batugwanya kugira ngo uruganda ntirugire izina ntiruvyura umutwe ntirugire hajya mubona rugeze cyane gose yego natwe twaravyiboneye na cyane bariko baranabibona muri no mashusho bariko barabona kuri no mwanya uruganda rusa neza ni ibintu biboneka yuko bitegurwa muri novuga mu buryo harimo isuku ryinshi cyane ku buryo tunabakeza kuko ni ibintu bisa neza cyane kumbure twobakeza kandi na cyane n'ama materiel musanzwe munakoresha kuko twisuze twaraba nivyo abandi basigaye bakora bebeni kabafatira n'ibihano ariko mwebwe twasanze muri kurundi rwego nimukengurukirwe cyane murakoze cyane ego kumbure n'ikibazo cyarifuza kubaza ati mbega uyu munsi ko tubona mukoresha abajene cyane muri irya hinguriro ryanyu mbega kubera iki abajene kubera iki mutashimye abandi bantu muri make niyo mpamvu n'igihugu yose abakiri bato benshi kigira inguvu nyinshi abakiri bato nibo bafise inguvu nibo bafise ubumenyi bwa none ko turi mu technology shasha usanga abantu bakuze bafise ibyo bazi mugabo bijanye n'ibihe bya kera bamwe ariko nabo baradufasha mu kuduha amayide kudushigikira kuduha ivyiyumviro mugabo ugomba ikorwa ko kinyaruka tuza gukoresha ugwaruka na cyane kari go nagoro barukeneye gutera imbere muri kimwe haba harimo kubashigikira mu buzima bwabo kugira batera imbere bagere kure biyubake baba ariko baraja mu bigero no guteza imbere nyene uruganda rero nta muntu akuze cyane ushobora guteza imbere uruganda kuko bisaba ingufu nyinshi cyane niyo mpamvu twisunga abajene cyane gose mufise ibintu uvuga byinshi muhingura ariko umuntu agiye kwisoka akagura nuvuga tangawizi ya nuvuga jus yavuye muri tangawizi akarorero nk'akanovera aravuga ati kano kanovera kabisa kararyoshe ni giki musanzwe mukora kiri special girute abo bandi basanzwe bakora ico dusumbye abandi naje maze imisi ntangara cyane ndavye ku mateleviziyo ndavye iki ndavye ku binyamakuru bitandukanye twe dukora ibinyobwa byacu mu bintu twovuga biri naturel rero unyoye akanovera ubunwe tangawizi ya vrai tangawizi ya nyene babona nico kintu ca mbere utangira kuzana mu ruganda imbere kwimvira guhingura rero tura ino kubera ko itaboneka cyane twaratanze amasoko ku bantu batuhereza izo tangawizi bazikora mu gihugu ca Tanzania tunahamagarira na leta ko yofata amashira hamwe yo ku mitumba y'amashira hamwe y'abantu bakiri bato akorera ku mitumba bakabigisha mu koperative bakabigisha kuri matangawizi ku isoko yarabonetse isoko yarabonetse rero turakenera tangawizi tukagenda kuzikura hanze kandi ari kirimwa borima natwe tukabagurira rero warumbaje ati ku isoko haboneka ikinyobwa tangawizi abantu bakinywa ikaryoha bigenda gute ni ku mpamvu z'uko tangawizi iva mu bintu biri naturel iratandukanye n'ajya ama produit chimie ajya bazana bakuye hanze ama produit bazana y'amafu bakitirira ikintu mugabo atari cyo nyacyo twero dukora mu bintu byo nyabyo ari nayo mpamvu no wafise amakenga ugire no munsi irembo riruguruye namwebwe nashimye kuba mwiyumvire mukansanga muhira kundondera kugira ngo mumbaze ico kibazo
murabona ko musanze ndiko nihereza akanovera na jewe cyane gose ko benshi bahora batubaza ati none ibyo bintu mukora murabinywa jewe frigo yiwanje iba irimwo ibi buri gihe n'umushitsi aje ngaha ndamuzimana ibinyene ko birumvikana ko ntumuzimana ibindi kandi nanje ibyanje ndavyizeye n'aka whisky bibaye ngombwa kamambo turaguha tukubaza ico ushaka akawayini ushaka tukaguha akawayini rero turaguhitishamwo ushaka gahiye ushaka akaji kari naturere nk'uku ufata icyo ushaka birumvikana ko mu rugo rwacu rero haba ibyo dukora cyane gusumba ibindi ego cyane wo kubona wambaye iyo costume ntiyo kwibaza ko unywa ako kantu nakantu kiteka uko ngiye ni Nairobi ndagasangayo ico ndiko ndakora usanga ndiko ndarondera uburyo nzogashikanayo mugabo nanje natangaye ngiye Nairobi ngiye Dar es Salaam ngiye Mwanza asanga amaduka yaho buriyo atarije nabushoye kumbe baje abantu bo ku mupaka baranciyemwo bakabushora fraude ntabizi Boro nanje ndiko ndiga ingene nanje no bushikana kugira ngo ikintu canje gikwire mu mihingo yose. Cyane gose. Kandi urumva umaze kugira ico ciyumviro na ya madovize dukeneye mu gihugu twica tuyaronka vyoroshe cyane. Iyo niyo ntambara nyezi naturimwo ku muhukuru w'igihugu aduhamagarira yuko tutagize ico dushora hanze. Igihugu cacu nikizotera imbere. Kabisa. Rero nyimba mumaze kubona ivyo dukora hajya ama whisky, hajya ama wine cyane cyane turiko turabikora n'inguvu nyinshi kugira turabiko byoshoka mu bihugu duhana imbibe mbere bishobotse no mu bindi bihugu byakure. Ego nivyo vyiza cyane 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 kumbure twona gusabira yuko abo bantu vraiment baba bakora ivyo bintu kabisa bakugirira iyo fraude bareka ivyo bintu kabisa fume bakurondera fume muvugana fume bagabanyiriza ibiciro basi. Twibaza ko babarondeye barakanyoye abegereye ku mipaka bakagenda batwara duke duke kujya kuntu ibidanzwa bihanahana vyanduka biragira kure rero bari ku mipaka baradutanze kumenya ko hanze gakundwa kubera bavugana n'ababanyi yo mu bihugu vyegeranye ariko ni vyiza baratumenyekanishije cyane gose ahubwo reka tuzorabe natwe ngende dushikana y'ibintu bikwije impapuro kandi tujana umuzigo ukwiriye Rwanteye inkuru mbarira ngo no muri Amerika ngo kariyo birashoboka ko akanovera karivugira ego cyane gose ego kumbure dusara abasozera ikiganiro cyacu ariko ntihogenda utatubari ati mbega icyo mwifuza gushika ko nigiki mbega hajya twabonye hasa neza hateye imbere uvuga hari mwisuku ryinshi ni hajya nyene cyane murifuza kugera kure gose uruganda rwatangiye 2022 tuvugana rikora kwiza rikora ja mu myaka 4 nibaza ko hakiri kare cyane bijya mwabonye novuga ko si intango turafise aho tugeze kandi hashimishije ariko turacafise imbona kazoza yindi aho twifuza gushika tutarashika rero uvuze ngo uruganda rwashitse ntiturakora amazi ntiturakora amave rouge yo mu icupa rimeneka urabona ko dukora ama wine mugabo turakeneye gukora amave rouge amavembla zo mu macupa ameneka turacafise rero vyinshi tutarakora rero novuga ko uruganda ntiruragera neza mu mbono yago turacabandanya ico twokwita guhinyanyura kugira ngo ibintu bigende neza bizoshishikare kugenda neza cyane gose kumbure mbega ibitandukanye na biriya twabonye musanzwe mukora byo bari biki jewe sanzwe ndi umudandaza agira baratubuje kuvuga abadanda turabagwiza tunga ko turariha amakori turahingura turagira iki jewe ndafise ibintu nkora muri leta bagize ngo baharure bosanga mu kwezi ninjije make ninjiza nko muri yaridi w'amakoro kubera ko ndafise ibintu na importa ndafise amayizine hanze n'umu agent wayo ngaha mu Burundi muri bijya bintu byinshi mirwa muragura hariho byinshi sources viwanje naho ukibona mu Bubanza naho ukibona mu Cibitoke naho ukibona mu Ruyigi twacavuye kwa Polinari rero magazine yanje isanzwe bikora ari ivyari byose raha muri ville impande ya Interbank aho imbere ya parking ya Musaga ego budget kwa Polinari naho baza umusiti wahajya kuri Interbank aca kujana cyane gose mugabo ukeneye kugira boutique y'ibindi atari ibi boutique nibaza ko muri iki gihugu ukeneye kugira boutique udahereye wanje n'undi boutique nto yikwiza ego ego rorega Polinari ko twabo batweretse umurima wawe kandi twabonye kusa neza cyane ati none uvy'umurima navyo gute bigenda bifatanya n'uruganda gute erega mugenzi mu ndaharara inzara hakazinduka inziga bajya abakozi babonye bayagayaga amajana nyimba uwo maze gutemberayo bajya abakozi turabagaburira hamana twebwe ngaha turakenera gufungura turakenera gusagurira n'isoko rero ikidufasha muri ibyo byose biriya bintu biva bikanyurwa novuga biva muri irya tangawizi dukora turafise abahinga bagaruka bagahinyanyura bagahingura umwavu nabijya bintu by'imicafu indi babegeranije tugaca dukuramo umwavu wo kurima rero si hajya gusa turafise amatongo yandi menshi
turima kandi kijambere kubera yuko uburyo buhari umwavu tuwufise n'uburyo bwo gukoresha abagronome buhari tuba twifuza guterera yuko igihugu kitafanje guhaga no kwihaza iterambere tuvuga ntirishoboka tuza kubanza kwihaza mu mirire kugira tugire ba basore b'inguvu tugire za nkumi z'inguvu na twebwe tube twafunguye noneho n'ivyiyumviro byacu bigende neza cyane. Ego rari byo byiza cyane kuko burya anye ngo byo dukora byose ngo biva mu nkomezi. Ari nkomezi nazo ziza mu byo dufungura kuko burya ngo mu bintu ntubakishwa n'amatafari. Ni mirire kabisa. Asha naho twabonye ibipapayi bingana gutya anye. Nivoka. Kabisa ibintu byari bisa neza cyane. Ego kandi twarabonye n'urushengero. Rero urushengero nabwo gute bijanye n'uruganda bihuriye n'uruganda. Ntaho bihuriye mugabo amafaranga y'Imana iguhezagiye uteza kwibuka ko Imana nayo yabigizemo uruhara rudasanzwe. Rero bajya abantu bahajya nariyumviriye ndavuga ati nyabona ababanyi n'abakozi bakora mu ruganda ilifoko shirushengero hagufi imbere yo kuja mu bikorwa baronka ahantu baza barahera mu gitondo babanza gusenga ya misa ya saa 12 ihera saa moya binjira mu bikorwa babanje kwiragiza Imana. Rero muri make bya nabikoze kubera abakozi ngana bikora kubera ababanyi bari hajya no gushimira Imana uko nabonye ari cyo kintu nokora abantu bakazonyibukirako nka Salomo imyaka myinshi ko twubatse urusengero ko umuntu arabaho ibihe byo bigahera mugabo urusengero bazogenda barakurakura bavuga ati gubatse naka kimwe rero ko ari gushimira Imana yaduhaye ubushobozi bwo shobora kurongora uruganda amashuri adakwiye dusa amashuri 6 gusa ubwo tukarongora abantu bafise amanivo y'amalisanse tukagirisha amanama abadiregiteri bamaze amashuri akomakomeye kama imbono yacu bakayigira ko kandi tukabona ko bayubaha kandi bakayubahiriza cyane gose. Rero ibyo biri mu byo watumye twimvira urushengero ko Imana ntijya ngo tuyigaburire ntiyambara ngo tuyigurire costume mugabo yiha rushengero abantu barashimira Imana bakaruhuka imitima none Imana ikanezerwa cyane gose. Ibyo byatumye dukora ibyo kabisa ni mu bishimige kuko vraiment muranabikure kuko ni igikorwa ciza cyane mwakoze. Murakoze cyane. Ego kumbure dusozera ni giki muhanura wa wundi ataratahura icyo gukura amaboko mu muzu kuko utwumvirije intaye yawe nawe yobaye mu mwanya muto y'icane watubariye yuko watanguye udandaza utuntu duto gushikaho ugeze uyu munsi azufise uruganda runini cyane Tibo Bright rusenga ukora ruvuga itangawizi ziryoshe cyane amawine aryoshe cyane kumbure ibintu biryoshe cyane gose ati mbega nigiko hanura wa mujene rero ataratahura neza yuko uhereye kuri duto ushobora no gutera imbere. Muri make ngo umwuga mubi wo kuroga ariko iyo umuntu ashirutse umwete hamugakora ibintu byose ufise intumbero ufise vision utegeza gutera imbere. Rero abajene muno munsi ikintu twobahanura canka abantu bose bimvira kwiteza imbere nuko ubanza ukicara ukiyumvira mbega muri jewe nshoboye iki kwa twese ndushoboye gukora ibintu bimwe dufise ingabire zitandukanye kandi igihugu naco cubakwa n'ingabire z'abantu benshi zuzuzanya nimba ukora ibi naje nkakora ibi burya duhuriza hamwe noneho igihugu kikaba ciza kubera ko twagiye dukora bitandukanye. Rero novuga ko abantu bubu ikibazo ndiko ndabona bashaka guhera mu bintu byinshi cyane ariko iyo ufise icimviro we kikuje mu cyo gukora ibintu byo guteza imbere nuko uhera kuri bijya bike ukagenda wunguka uziganya ariko byose ukabikora ufise intumbero wihaye kuko iyo udafise vision naho ukora urumva nimushaka gufise 10,000 babona umuntu anyoye kiyeri hajya ngo naje mikiyeri yobangaye kandi ya 10,000 wari bikeneye mu bindi bintejo gasanga rero kwigana no kutagira intumbero biratumye bikunanira gushaka kumbona kazoza yawe. Ego nuko bimeze twobahanurira kugira inguvu nyinshi no kugira ico wahisemwo wenyine no kwisuzuma ico ukunda ico ushoboye ugafatira kuri ico nyene kaba ari cukora kandi buke bukuratera imbere. Niki kimusaba leta kugira ngo ibashigikire canke ivyibafasha kugira ngo mushobore gutera imbere ko? Ego murakoze ico kibazo ciza mutubajije. Leta nkuko natwe idusaba gukora kugira ngo turiha amakori dutanga akazi tuyishigikiza ibikorwa natwe twosaba dushimitse ko leta yogerageza umuntu amaze kugira iciyumviro nka kijya tuja mu mabanki tukajya amadeni ma miliyardi kugira ngo igihugu tugiteze imbere ko boza baratugendera kenshi kugira bamenye ibibazo dufise ko nk'ubu turafise ikibazo Ingozi c'amazi turafise ikibazo c'amatara kwa rujya rugana narondeye hot tension ndabisabye igihe kinini kugira ashoboye kuronka transfer
twarayibuze. Rero nosaba umuvyeyi wacu umukuru w'igihugu n'abandi babijejwe nk'aba bajejwe Regideso n'ibiki ko bodushigikira bakaraba n'imiburire amakori turiha buri kwezi bakavuga ati mbo uwo muntu iyo twamuha amatara tukamuha amazi abari karariha amahera ngahe. Rero rero amakori ataboneka kubera ko leta nayo hari ikintu tuba twabuze ku muvyeyi wacu ariyo leta kugira ngo dushigikire ko nta bushobozi bwo gukwega amazi nta bushobozi bwo gukwega amatara. Ivyo tubikoze tworonka ivyo rugaca tubura ibindi. Rero ndasavye igihe kiganira coba kigera kure ababijejwe bakatwumva ko botwegereza amatara bakaduha n'amazi. Hari amatara ryasanzwe yo kumurika mu ijoro natwe dufise ama machine dufise ibiki tuguma turabisha amaso ugasanga kenshi naco bitumariye kubera ivyo vyabuze. Rero twasavye ingufu za leta ko zotuba hagufi bakadushikira nko basanzwe babikora kugira ngo imbono yacu n'ivyimviro vyacu bishike kugenda neza. Ego cyane kumbure tubakengurukire. Murakoze cyane namwebwe. Ego kumbure mu gusozera mutubarira kumbure izindi vision tutari tuzi twitege bishasha ibihe bivuye muri Tibu Brewery. Tibu Brewery irafise agence twarasavye muri leta aha ino iparcelle handi itonga Bujumbura. Turifuza gukora ibintu birenze bijya. Turifuza kwagura. Turifuza gukora ibintu byo kurundi gwego rurenze rujya. Rero intumbero n'igicapo turagifise. Ibitabo birahari bitwereka iyo tuja. Ico dusaba nuko leta yodushigikira. Leta mvyeyi leta nkozi ikadushigikira hama ababijejwe bakagira nabona igitabo c'imigambi y'abantu babona abantu bamaze kuba nk'ijana mu kintu bakabanza bagahagarika bakavuga ati kurikirana abaho bageze mu myaka 5 tuzongeramwe abandi. No musiri kibazo dufise haguma haduka ubudumbi aribwo burya butukisha bakora ibintu atari byo basanga umenga ababijejwe baravye hirya ariko leta yakwiye guhaguruka kugira ishigikire abantu bamaze kugira iciyumviro kigeze kure ntibasubizwe inyuma n'abantu baba ariko baraza gukora ibintu bigana ibintu batafitiye n'imigambi batateguye ariko kugira bononera abandi. Rero turanezerwa cyane turiko turiha amakori, turanezerwa cyane turiko dutanga akazi, turafise abantu duhemba abashika ku 300, turafise abantu bafise amakontra, turafise abantu bavuzwa na Tibu, turafise abantu bahembwa na Tibu bafise kontra ziri complete zuzuye kujya leta itanga amadokima y'abakozi bayo. Natwebwe abakozi bacu nuko babayeho agwaye turamuvuza abashaka kudeplasa turabadeplasa abaguranwa turabagurana. Rero nta kinezera umuntu cyane cyambere nk'iyo inesese tukabarihira kugira gize isanga cyagize ikibazo leta imufashe. Nta kinezera umuntu nk'uko ugize iciyumviro kikaresisa ukabona abantu kiriko kirafasha kubaho. Abandi bakazadusezera ko bateye imbere kibose impembe imyaka 2 narosa gatahe nanje ukora ibi umuntu kavuga ati duhigira unda gusubirirayo yamuzana tukamurekura ugasanga hari uruhererekane guterambere vuye muri Tibu. Rero Tibu sijya mwabonye hari kindi gicapo kiri imbere kikinyegeje muzogenda murakurikirana ko ibihe zogenda birarengarengana cyane gose. Yego mvume ngafise byinshi byo kukubaza ariko uko tusanga mwebwe abagwiza tunga usanga umwanya wanyari muto cyane. No basaba undi mwanya tuzo kuri ikiganiro kiravuye gikwiye. Karibu n'ikindi gihe. Nakeneye intaye yawe y'ubuzima bwawe kugira ngo turabe ko yofasha ugwaruka. Uzozuzanye umwanditsi ko kizoba ari igitabo kirekire. Cyane gose. Ego tubakegurukira. Ego murakoze cyane namwebwe. Ukigoro mwagize. Ego. Bahezagirwa. Amen. Ego. Yes, bakuzi bisamirizi Irebe FM uko baradukurikirana kumwe bakurikira kino kiganiro kuva ku ntango gushika ku musozo n'ukuri ndabakengurukire cyane kandi murabona yuko turi muri yambora kazoza. Bien sûr que oui. Udakuye amaboko mu mpuzu nta terambere riramashikako kandi murabizi neza yuko Union fait la force. Urabona ko ibi vyose kugira ngo bigera tugeze uyu munsi ni Imana bikoze ibitisha no kumbure muri nyene imbono hama nawo nyene arakoresha bwa buryo bwiwe aca akora muri cya kindi nyene turi muri wa mugambi nyene wo gukoresha ugwaruka abajene. Murabona yuko vraiment ko abarundi twatahuye yambona kazoza 2040 Burundi bwifashe 2060 Burundi biteye imbere. Mbega bibaza yuko muri 2040 hazo hamaze gushogwa nuvuga mambo angahe nuvuga mu mahanga. Twizere ko ari menshi. Ni menshi cyane turavyizeye ko bizogenda neza. Kabisa ndabakengurukire cyane. Murakoze cyane namwe. Yego mwagize neza. Irebe FM iradiyo yacu Irebe FM umunezero wacu Irebe FM Irebe FM megahits 91.4